Hello guys, Ayang Vlog sopé appíng kumríksudung. Ngo silo bagan araso gíal gídak, bagan araso komiyen émna marup, ajok léngkan bidung nolumsin. Silo Ali Aye Lígang, émpila talíng kom natkap gídak. Nolusin last do skip mapé kalík toka. Video to binin kamang émpila ékam sém tagliram gela supak japi bomna idung. Japi damna nolum léngkan bilamai, jon diki ngo stand ém bomangé, talíng ékam dé hampi dak bona. Talíng ékam magola sin pamangai. Odokké bagan ara té tattoném lubilayam, gíang gíala tolong natka bona. Bojek dekkoin patomang, niyom to koribo pora jay aru. Édémpila bomna gíko bona ba japi gela. Ali Aye Lígang do hoise ek ajin dé main, émpila ek ajin sém tagmíng motubong. Bojek mang 5 kg ladung, tanin bojek kamang. Dolupé gípíla tokumang émpila ukum so Ali Aye Lígang niyom dém idubong, okolé dudakom, jeneke jiyok lage niyomto korile bhal hoy aru asin sin mapodak Ali Aye Lígang niyom ulo. Mising porompora émna masula koribo lage sobe, jote thakok lage. Émpil ngoi nadeng manggela, ukum sém mojapé motu nangokké mojadak kintu amiké kapé idun kinmang, kintu niyomto kori. Supak am pitkot niyom dém iyebong, katoka nolusin. Taktup takrup gela, piro, okai kérém ilíktubong, ngoi namin kérém adamar pé kinmang. Am dém pilíktu. Am pitgel gíalangkola supak apong asé. Ukum dé bojek botté tomang mura ukum dé tellamang émpila among so ido bona. Botté bo ukum dé mola tomang sé ajin pamna mongo purang apin apong poro apong téngkano lidak. Aipé típokan dak apong sé. Sémpé ika bona, odokké aloi saloi kídí dém lédup gíla to toma bonango.